Dang po ti dam ne khu khoi nu ru pu dong chu ta atu dai ka cheng ka sing de ka ze dong ve ti cheng ka hma na pu ve ti pi khazing bo lang le ta sen de chung de ka dong ti khazing bo lang le ta thu sang ru pu de ka to song he hallelujah vi thung eu ta khazing bo lang le ta ka cheng ka pe ya. Hallelujah. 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 Bawipa na min tha cha tung se. Na so te le ka sing nan to Bawipa na ma cha ka tu seng che zong le ta Bawipa che do dong ti pa mi tu Bawipa na ma na. Atu dai che zong le ta Bawipa kung thon kung ka kung thung dang na le lon ka tiam pha sa to ka po na min tha cha tung se. Atu dai che zong le ta Bawipa na so ti A Bawipa thei chon ning ko chung le ka long ta mi te than. Atu zan bo Bawipa kong thon ning kong kong tho Bawipa thlua ta bo Bawipa kong thon ning kong kong bo le dok deng khu dura bo thu ta cheng chon ki Bawipa na min tha cha ta se. A Bawipa na so ti le ka so bo chung he ta Bawipa nge chi lung chu bo ve ti zo. A Bawipa lung pan he tu cha no a pi tu dan a pi tu ma na cha nu po na ma ka cha so hi. Atu zan ka cha ma na bo chung le ta tho po na ma ta mong khu la. Na so ti le bo bui po na ma na thlo pon hong ngan ka ta lam he na thu dua bo to ta atu den ka tu se na ve ti hi na ma na sumpa na chu tang se na thlo bo lang thi na ka chi hia bui po na ma ta lam he mu tham lo na so ti le ka chen ka thi na ka je dong ve ti na ma na sumpa na ta thlo ko se ta lu long ka thlo ka. Bawipa, nangmah na kan dawt tuk caah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. 2023 chungah Bawipa, kan Khrihfabu caah Bawipa na ṭha tuk hringhran. Bawipa thluachuahnak Bawipa rel cawk lo na kan pek. Bawipa na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa 2024 kan luh lai dingmi zongah hin Bawipa nangmah na thiang thlarau in i phuang ṭhan law. Bawipa 2023 nak in Bawipa a let in Bawipa nangmah nih na thiang thlarau kan toih law. Bawipa hruaitu Bawipa kan i thim lai dingmi zongah hin Bawipa nangmah nih kan telpi law. Bawipa kan tuah lai dingmi Bawipa 2024 i Bawipa calendar ah kan chiah dih cangmi vialte hna hi Bawipa nangmah na kut cungah kan in pek. Atu zan hrimhrim ah hin Bawipa nangmah nih 2024 chungah na thiang thlarau in na kan hruai lai. Bawipa kan tlinh dih lai. Bawipa kan Khrihfabu chung Bawipa member Bawipa kan zapi tein Bawipa dam le lawm tein Bawipa kan phak cio i Bawipa kan tlin khawh cio nakhnga nangmah na thiang thlarau in Bawipa lam kan hruai ko te na sinah thla kan cam ko. Dawtu ka Pathian, atu i kan hman lai dingmi kan caan vialte zong hi Bawipa nangmah telpinak kan herh. Nangmah nih kan telpi law na thiang thlarau in Bawipa lam kan hruai hram ko tiah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Atu belam cha kho. Ka tu ma cha pe ta belam du kho. Ho le de ma ve ti toi thang bo de ma le he si da toi ko bu lang da du ko thang bu do. Ka senior bo me da toi kho le da ba ma ba tho a ti a ti pia pa ho le de na no ma le he ke da a toi le da a do li me thang du the ti te na ka. A tu zan ka chem hana bu kha tu hlo so za thung san san ke ka song khu ta he bik te ki ka so ti le min de da hor chung le ti video khlia mu tu me lo bo di kha ma ka ma palang pu to ha ka ma palang pu khu ta ki ka ma pu pi chung ke ko te ha tu kha ti tu sto he tu he hlo tu zang so na pu ti da pu pi da hlo nam thu do bu tu ta ka song he. Pu chan lo um lo zo a um lo chu pu zung lo. Bawi Jesuh biakamnak a ngaite ka zum, a zungzal in amah kha ka thangṭhat lai. Amah min lian zungzal seh tiah ka chim lai. A biakamnak kha ka bochan lai. Zum in, um ning, ka Khamhbawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zum in, um ning, ka Khamhbawi Pathian. Ka khamh Bawi Pathian biakamnak kha ka bochan. Zumhmi, ka khamh Bawi Pathian biakamnak ka zum. A fekmi biakamnak cungah ka dir. Thiang Thlarau aunak kha zungzal ka. Si. ZBC kung thong hnih le kung 20 kung thung Bawipa nih a leng chuah a kan siang lo. Bawipa nih a kan siang lonak kha Bawipa nih a kan dawh tu ca si. Bawipa min thangṭha si ko seh. Bawipa nih sungpa na co ko seh. Kung thong hnih le kung 20 kung thung a dong zan a si caah Bawipa nih a kan dawtu caah lawng na bia ching ka duh caah ZBC Bawipa nih a kan dawtu ka pa ka pa ka lawm tuk. ZBC Khrihfabu nih Bawipa kan i lawm tuk. Kan di lai Bawi kan dia tan hna lai Bawi Jesuh min kan song hna. Kan dila in ZBC ZBC Khrihfabu Bawipa Jesuh na daw tuk ti kan dila in voi thum kan ching lai. Ka, ka ching ṭhan hna lai. ZBC Khrihfabu Bawipa Jesuh na daw tuk ti kan ching hna lai. Bawipa Jesuh ZBC Khrihfabu na daw tuk ti voi thum kan ching hna lai mu. Kha one one two three ching hna usih. ZBC Bawipa Jesuh na daw tuk. ZBC Bawipa Jesuh na daw tuk. ZBC Bawipa Jesuh na daw tuk. Voi kha kan chim ṭhan hna lai. Jesuh ung ri ko. Jesuh ZBC na daw tuk. Jesuh ZBC na daw tuk voi thum kan chim ṭhan hna lai. Jesuh ZBC na daw tuk. Jesuh ZBC na daw tuk. Jesuh ZBC na daw tuk. Kan dila cungah Bawipa thluachuah na tlung hrang ko seh. Bawipa ṭha tuk. Timtuahnak nei lo bak in ka rak dir. A dirtu nan um lo caah ka thinlung ah a ummi si. 2023 hi kan ram zong ah a buai ngaingai. Keimah pumpak ca chim loin keimah ka hmuh ning kan Khrihfabu chungah zeidah a cang timi hi khua ka ruat ngaingai. 2023 ah hin CBC USA nubu nih training neih si i mah lio ahcun kan nubu upa nih tlang an tlak i ka khin acting song si ah cun choir si ah zuamnak caah timtuahnak sau taktak rak ngei si. Zei le zeidah aa tong thei hlah. Kal lai ni ah ka hin ngaihchiatnak kan ton caah kal khawh a rak si lo. Cun October thla ah kumthar program in nikum in calendar in rak soi cia in atukum October thla ah khan Israel le kan kal lai tiah ZBC Khrihfabu nih timhtuah a si i cun Indiana ummi Zopheimi a dangdang zong ummi vialte zong kha sawm dih an si. Minung 70 nih min pek a si. Hotel zong booking a si dih, LTK zong cawk dih cang si. Cu ahcun kal lai ni zarkhat aa duh bak ah Israel ah raltuknak a tlung i kal khawh a si ṭhan lo. Mah caah cun zeidah 2023 ah hin ZBC zeicahdah mah thil kan ton lengmang ti hi keimah tein ka tuak ngaingai. Cun ka palh lo ahcun atukum 2023 ah hin ZBC hi voi nga ngaihchiatnak kan tong rua ka ti. ZBC nih voi tam bik kan ton kum a si men lai tiah ka zumh, ka palh kho. Mah caah cun kan sual caah si lai lo, kan palh caah si lai lo, ahohmanh a tlingmi kan um lo. 2023 hi ZBC kan caah hin dih zokzok seh ṭha tuk lai ti hi ka lungchung te ka rak ruat tawn. Tuzan hi kum kum hlun a dih zan a si caah tuzan hi ka lawm tuk hringhran. Tuzan in cun 2023 buaibainak hnahnawhnak lurinnak vialte kha tlau dih cang selaw 24 ahcun lawmnak he lut cang hna usih thlacam hna usih timi kha chim ka duh i si ka lawm. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Amen. Ka lawm tuk ve. Kei le ka chungkhar zong Pathian nih a kan dawt i nihin ni tiang hi kum dong tiang lam a kan hruai ve caah Bawipa min thang thangṭhat. Mah cun ZBC zong Pathian nih a dawt. Tu kan tuzan ka dirmi hi kei le ka chungkhar caah lawng si loin kan fale mino vialte nan ca hrimhrim ah khan dir ka duh. Kum thar zan ahcun khi a tam deuh in chim kha ka duh. A ruang cu kan fale kha ka zohthla tuk hna caah khan a si. Ka palai khui nge ti he ka sawti le kha ka ming pake tu he. Sang, sanga pa nih khan kan kan Khrihfabu hi a sang bik, a ṭha bik, a nuam bik si zungzal ko hna u sih timi in a kan chim tawn bantuk khan kan mino vialte zong hi hika i hika i siseh life in a kan zoh tawnmi Laimi vialte ah khan top khi hei si hna seh ti khi ka saduhthahmi an si tawn ve. Mah caah cun kan mino vialte hna kanmah nan nan pi hi ka nan pi hi kei cu ka tar cang i zeihmanh tuah khomi ka ngei lo. Nan tar lio ah hin nan nan tar cang ahcun hla zong nan sa kho ti lai lo, hlarem zong nan tuah kho ti lai lo. Mah bantuk ah khin nan nan i tel kho ti lai lo caah khan nan mino te nan si lio ah khan nan caan ṭha te kha Bawipa sinah pe hram ko hna usih timi kha phor kan duh hna kan mino kan fale vialte hna. Mah caah cun tuzan hi ka rak dirmi si mino vialte hna. Tu hi keimah hi hla sa ka duh zong ah ka duh pon sa hla ka sa kho ti lo. Mino he i tel ka duh zong ah ka can nih a tlin ti lo. Mah caah cun ka fale vialte hna ngakchia bik in upa bik tiang mino nan si lio te ah khin nan caan te kha Bawipa sinah pe hram ko timi kha phor kan duh hna. Caan ṭha Bawipa sinah na pemi kha nangmah caah si lai. Na nu le Pathian pakhatnak ah Pathian kha aa lawm lai i a pahnihnak ah na nu le na pa le na Khrihfabu kha kan i lawm lai timi kha phor kan duh hna. Hika ram ah kan um tikah khan a ṭha lomi nun a cangmi kan fale nan si nakhnga lo mah kha phor kan duh hna. A ṭhami kanmah cu Laimi kan si i Laimi nih hi cun kan fale vialte nih khan nun a ṭhami cang hna u law aa dawhmi nun kha cang hna u law timi kha phor kan duh hna ka fale vialte hna. Nan no lio te ah hin Bawipa sinah nan thazaang chuah ko u. Nan zapi tein hi hnu i cun hnu lei kum 2023 in na chan Bawipa sinah na pekmi nakin 24 le khi cun Bawipa sinah fak dio in ṭhawng dio in pe chinchin hna ko timi kha nan zapi phor kan duh hna. Bawipa nih nan zapi thluachuan pe ko hna seh. Ka lawm. Hallelujah. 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 Ka lawm tuk ka chim lai lo ka ti nain chim lo in kir ning law tuzan ka it kho lai lo ti kha ka thinlung ah a chuak tuk. Zeicahtiah cun nu kan si, mi kan tam pah i ka ralchia pah Pathian dawt a kan dawtnak kong a si ko bu ah hika vun dir hi a har ngai. Sihmanhsehlaw kanmah chungkhar cu Siangpahrang Hezekiah bantukin Bawipa nih nunnak chapmi kan si caah nan sinah lawmbia chim loin ka um kho lo. Thlankhor chungin chuahmi minung kan si. Kan hnu kum zong ah khan kum thar Christmas hika hin kan rak hmang kho lo. Kum thar zong kan rak ngak kho lo. Tuzan cu zeikhom sia keimah ka kal lai ka ti. Na sinah inn inn in ka rak i thawh ahcun lawm bia ka chim lai ti cu kaa tim ko nain biakinn kan ra luh ah khan chim kha ka har ngai. Ka chim ngam lai maw ka ti. Cucun Pathian dawtnak kirpi kha ka duh ve lo. Kannih cu nan kan theih cia bang kumpi kum hnih leng sizung um le dam lo inn ah kan um. Sizung ah kan um. Pathian a ṭha i damnak a kan pek ṭhan. Ka minung lei sinak in thonghni le atu kum February thla sizung kan um kha cu kan pa hi minung lei kap in ruahchannak kha dong ngai. Sihmanhsehlaw Bawipa sinah kei cu thla ka thlacam awk zong khi ka thei ti lo. Bawipa kan zaangfah ko. Khat lei ka kal ah Bawipa kan zaangfah ko. Ka khat hmanh thla ka cam thiam ti lo. Bawipa kan zaangfah ko ti lawng khi ka chim khawhmi ka si. Bawipa kan zaangfah ko. Bawipa kan zaangfah ko ti lawng kha ka hal peng. Kan pa zong hi sazahma le nih an lung a dong ve. Cuticun a zun kha chuah kho lo tikah khan a re kha thei tuk cang, a thaw chuah ding kha a ngei lo. Sibawi le nurse pawl nih an thiamnak tawk in a zun kha an chuah tikah an chuah kho lo. Tikhan an kan an kal tak ṭhan. Tikhan a um tikah khin zan khat cu kan pa na tho kho lai maw ka ti. Ka tho kho lai zeidah ka ti. Ni khun te ah na khup na bil lai i hallelujah voi sri kan au lai i thla kan cam tuah lai. Pathian kan sinah phuang ko lai. Bawipa nih zeidah kan duhpi mi si ko. Hi tluk datṭha thiamthiam nih an in zoh an in tuah ko nain na zun chuah kho lomi. Hallelujah kan au lai ka ti e ti dusa tein ka tho i a khup te cu aa bil i a zundur te kha ka chiah hnawh i nurse pawl an ra zong ah kan ngol lai lo kan au lai ka ti a ra i ma kha hallelujah voi sari cu kan au i kan hallelujah a dih hlan bak ah kan pak a zun kha zo hei chuak mah kha kan thlacam kha kan ngol thiam ti lo kan ṭah bu khan kan nuva tein thla kan cam i Hallelujah hi a hlan lio ahcun ka au sawsawh an au cio tin ka au sawsawh hoi dawt vialte hna lungtak tein au hman hallelujah chungah damnak a um ṭhawnnak a um luatnak a um cucaah na lungtak tein Bawipa sin thla na cam le na hal si ahcun lungtak tein hal hman na damnak si na ṭhawnnak si na hnangamnak si cuti te cun kan pa zong cu a zunzun khawh i nurse pawl zong kan rai an khuaruahhar sihmanhsehlaw kanmah cu hawl kan thiam lo chim zia zong kan thiam cu thawk cun kan pa cun hin ni tiang khi hallelujah kan aunak thawng in Bawipa nih damnak a pek i atu khi a zunzun khawhmi si. Ka minung lei kap sinak cun kan pa hi a kan liam tak ko lai i zeitin dah khua kan sak lai ka thinlung mitthlam khin ka suai dih cang Khrihfabu sinah khuami sinah zeitin dah bia ka chim lai ka um lai ti khuaza sa ka ruat sihmanhsehlaw Bawipa thil tinmi le tinmi khi kanmah ruahnak le Pathian ruahnak aa lo lo ning khi kanmah chungkhar le kan pumpak ah Pathian thil ti ṭhawnnak a lang ve tikah khin na sinah lawm bia chim loin ka um kho lo. Cucaah khuami vialte kan pa zong atu hi a dam thluahmah dam thluahmah cucaah hmailei zongah damthainak a hmuh khawh nakhnga thla kan campiak rih ko u. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Hallelujah! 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 Amen. A titu vialte cungah a dong lomi thluachuah phan ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Hi bantuk tein 2023 lamthluan vialte Bawipa nih lam a kan hruai. Atu zan hi a donghnak zan tiang hi tluk in thihnak dar a kan tlaihpiak i hi zat minung hi Hall lei zong kan i nuam tuk hna. Cun bia an khat tein kan vun ṭhut khawm hi Bawipa ṭhatnak ruang si. 23 i kan Khrihfabu i tuaitamnak vialte, hnahnawhnak vialte cu kum hlun nih a liampi dih cang lai ca Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Hallelujah! 24 ahcun Bawipa nih thluachuah ram ah kan luhpi cang lai ti kha Jesuh min ka phuan. Kanmah innchungkhar zong 23 nak 24 ahcun Bawipa nih a A let in thluachuah ram ah kan lupi lai ti zong hai Jesuh min ka chim ngam. Cucu Bawipa kai bochan ruangah le amah nih a tuah lai ca si ti kha chim ka duh. Atu naite a cu hlan a hmasa i Ceska pa nih a vun chimmi kong te kha nan i awṭom di lai ca kha te kha tlawmpal te kha kei nih kei kha a vun thei fiang deuhmi ka vun si ca kha vun chim piak chi kha ka duhmi si. Ani hi Bawipa nih a zaangfah le US kan phan kan tu tiang kan i pum ṭi hna Bawipa kan thangṭhat ṭi hna a inn le lo hi thlacamnak ah kan hlut le cuti te cun kan nu le hika zeimawzat he hin atunai nam hmai rak dir mi ka nu mang iang le ti ah khan cun a kha khan nan thei bik mi salai i ti thang nili zan po kan i pum cule thla khat voi khat hi ning a zan po ah hin thlacamnak zan khuadei kan ngei hna i cucu tu hi Bawipa thawngin kum kua vun sim hai kum hi March thla in cun kum hra lei a lut cang lai. Cu vialte a kan hruaitu Bawipa si caah min thiang thang siseh. Le 23 kum ah hin zeikhom siseh law Bawipa nih tlangcung kal a ka fial e a ti le tlangcung a kal tikah khan a rak kir la cangka a chimmi cu Zabi si Khrihfabu leng chua Bawipa nih a kan senh lo a ti. Fiang deuh in rak ka chim tuah ka ti tikah khan le fiang deuh in cun ka chim ngam lo e a ti. Nate mah ah khan cu kan ri i tim tuah dih cang Israel kal te pawl kha. Kha tikah cun kan i let ne lai maw ti ah le i let awk zong cu ticket te hna rak phiat dih si tikah khan Bawipa tu nih kan zaangfah ko seh, thla tu kan cam lai tete khan kan ti le te cu kan hei um le Bawipa a ṭhat ning kha amah zong nih a holh nih a vun tlin lo ca kha vun chim di lo i rak kal cang u si law zeidah kan law lai, kan suingun chawva vialte a di lai, lungrethei kan mah lai a kalmi lungrethei lawng hman si lai lo, hika ummi Khrihfabu ma zat nih nan lungre a rak thei ri lai mi vialte khi a fah lai ni khuaruahhar si. Bawipa nih an hakar te a kan ten caah kal man lo tein Israel ram zong buainak nih a vun tlun tikah Bawipa ṭhatnak kha a vun aupi mi si tete kha fianternak vun tuah ka duh i thlarau mi fa hna zumtu hna hi BC ah thlacam mi tampi kan nu kan pa nih ummi hi BC kan van ṭhat bik nak si ko. Minung lei nih cun nan cingken theng hna lai lo, ruak zong nan thei tuk hna lai lo natein chunzan dong loin a mi fa au aunak cu a le zungzal tu Pathian si caah cu Pathian nih cu hi Khrihfabu hi a ven peng timi kha nan sinah vun chim ka duhmi si. Cucaah cun atu zan zong hi i biatak hna u sih. Kan pastor te nan kan hruai can tawite cung hi ahhin kum thar ka hngah i zeitindah Bible ka zuh lai, zeitindah hmai ka kal lai timi kha rulong kha ruat hlah u. Hi atu zan caan ah hin zei thiang thlarau dah ka co lai, Bawipa nih hi khi ka hmang zei bia dah ruah ka duh timi tu kha ruat deuh u si law. 23 nan 24 ah hin zeitindah hi Khrihfabu pi ai ṭhang kho lai i Bawipa nih thluachuah ram ah kan luhpi lai ti tu hi saduhthah deuh hna u sih timi te kha nan sinah vun forfial kan duh hna. Bawipa ṭha tuk hringhran. Cun ka nu mang nih vun chim bantukin fanu fapa ngeimi kan si tikah khan kan fale khi an i dawh bik in hopo nih hmuh si. Cu pinah cun choir an ṭhut ah khan an i dawh khun. Ṭha tein choir an vun ṭhut i choir te hna fale mui vun hmu hna tikah khin nu le pa nih kan i lawmhnak khi a tling khun. Cucaah cun choir fel tein a cawng pengmi kan no le hi nan ca zongah nu le pa nih hnu lei thla kan in campiak peng hna. Cun a ṭhu kho rih lomi kan fale tampi zong nan um rih. Choir te ah hin ṭhut kho le cun ning ani zan Bible study a kan cawnpiaktu saya te nan cung hrimhrim ah hin kai lawm tuk. Keimah pumpak hrimhrim lawm bia chim ka duh. Kai kan ning kan ni innchungkhar nih kan ngai bik mi cu zar ning zan Bible study si. An tlol bak ah hin ka ngaihchia. Ka fapa kha biakinn a phan lai lo ti ka ruah ah khin ning a zan Bible study hi kan i lunghmui tuk kanmah innchungkhar hrimhrim nih hin timi kha vun chim ka duh i a kan tuah piaktu, a kan tawlrel piaktu siate nan dihlak cung han kan i lawm, upatnak zong kan in pek hna. 24 ah hin kan zuam piak ri ko u. Kan fale caah tu a zeidang zeidang a um cio. Keimah kha ka fapa kha cu tinmi mah ka te ai tel khawh caah khan cu te lawng cu ka vun chim mi si. A dang vialte program ah kan i lawm di ko natin ka fapa ka te ai tel nak si caah khan cu te cu lawng lawng cu ka vun lak mi si le phundang ruah lo tein khan kan department vialte nan cawlcanghnak vialte hi duh a nung tuk hringhran. Cun a bik in Sunday school teacher te nan cung zongah lawm bia vun chim ṭhan ka duh. Lung nan lungsau ning, nan thinfual ning, nan cawlcangpi mi hna i a sunlawi ning hi kan hmuh tik han kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Mission rian kan ṭuan tinak thinlung put te he nan kan ṭuan piak peng hin hum hai lei zongah hmun caka mission rian Bawipa nih a ka pek ti te ruah bu tein nu le pa nih laksawng ṭhen zia hmanh kan in thiam hna lo, lawm bia chim zia hmanh kan in thiam hna lo. Sihmanhsehlaw kanmah nu le pa lei chambaunak zoh piak hin lo tein Bawipa cunglei tu zoh bu tein CE teacher vialte zong tei kan rial piak rih ko u ti zong kha vun chim rih ka duhmi si. Nan dihlak cungah daihnak tlung ko seh. 2024 nih a chuahpimi hnangam daihnak lawmnak cu nan dihlak cungah tlung ko seh. Ka lawm tuk. Hallelujah. Amen. God is good all the time. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. An ka dir kan sual lai ka ti i ka thinphang ngai cang, cucaah cun ka hung dir zokzok. Atu hi chim caan a si cang tiah ka ruah i chim ding ka ngei tuk. Tehte khan ding ka ngei. Cu cu a sau pah cang i kum thum kum li dengmang si cang i ka chim bal lo. Ka chim bal lo i sihmanhsehlaw tuzan caan ah hin cun chimh a ṭha cang tiah ka ruah i cucaah cun ka hung dir i ka hung chim tuah lai. Cucu zei a si tiah cun kan senior pa kha CBC USA office ah a ṭhut lio ah keimah kha amah ṭhutnak ah khin ka ṭhut lio kha si. Voikhat cu kan i pum i pum dih in zei ni dah si ti kha cu kaa chingchiah ti lo. Ani zong record kaa tuah lo. Zarhpini a si i pum dih in kan ṭin. A dang nan ṭin dih ke cu ka office ah ka ṭhu. Ka office ah khan ka ṭhu i ka ṭin rih lo. Kutka kha ka khar i ka ṭhu i zeidik ka tuah ti cu ka thei ve ti lo i ka ṭhu ko. A dang vialte khan nan rak ṭin dih cang i pakhat hmanh an rak um ti lo. Mah ahcun vancungmi nih choir an rak ka dangh. Cucu vancungmi nih choir an rak ka danghmi cu ka ngai i aa nuamh ning le aa ṭhat ning hi vawlei cungah cu bantuk choir cu an um ti lai lo ti khi ka ruah i ngaih a nuam tuk, a rak ṭha tuk, a rak ṭha kho tuk. Ka ruahmi cu vancungmi nih an ka dang ti cu ka ruah lo. Kan nu bu pawl nih hla practice an tuah ti khin ka ruah. Nu bu pawl nih hla practice an tuahmi si ti khin ka ruah i ka ngai ko. Saupi cu ka dang lo, tlawmpal hrawng a hung an hung sak i an ngol. A ṭha tuk i ka cim kho lo. I a dih in kan nubu pawl an choir a ṭha tuk i lawmhbia ka va chim ta lai ka ti i ka hun chuah cu pakhat hmanh an rak um ti lo. Keimah lawng kha ka rak si. Mah tikah cun oh vancungmi nih pei choir an rak ka dang ko hi ti kha ka pemh. I mah khakha keimah an ka dangmi si lo, Khrihfabu an rak dangmi an kan dangmi si ti kha ka pemh i kan hna ngam tuk. Cucaah u le nau hna, Bawipa nih a kan kaltak lo, a kan umpi peng ko ti kha chim ka duh i hi a biakinn thiang ah hin Bawipa nih a vancungmi a kan thlahpiak i kanmah vengtu dingah kanmah thazaang petu dingah Bawipa nih hin cat loin a vancungmi a kan thlahpiak lengmang ko hna ti kha ka hmuh i nan tha chia hlah u, nuam ko sih. Biakinn kan rat paoh ah Sunghnak um lo, Bawipa nih a kan umpi ko ee. Rocar in nan kir lai lo, nan kir lai lo. Kan rat paohpaoh ahcun Bawipa nih thlarau tirawl a kan dang ko lai, kan dang ko lai. Cucaah nan thachia hlah u, lungretheih bu zong ra hlah u law, ngaihchia bu zong ra hlah u sih. Kan rat paohpaoh ahcun Bawipa he bia i ro si law, kan tha nuam ko sih ti kha chim ka duh i ka fale tampi an um i an theih sual lai lo. Tlawmpal timi rang holh in ka chim piak ta hna lai. I would like to give you a very short testimony. One certain Sunday, I don't remember, unfortunately, which day exactly. On that day, after the service over, everybody, you all left already. But I did not know that everybody left. I was sitting in the office and I closed the door and I thought many more people still in the facility. So at that very moment, I was provided a very, very beautiful and amazing choir. The choir which I have heard was so amazing. I thought that our women department had practiced the choir. I was listening. The choir which I have heard I, is so amazing. I never heard such kind of choir in my life. So after the choir was done, I opened the door and went out, and I thought I need to go to the women department and say thank you. And I did come out and I saw nobody. Everyone was left. Only after that I came to realize that, oh, the whole, the angels are visiting me. The Lord my God provided me the very beautiful and amazing choir. It means that they did not provide me, they, the angels, the Lord, the angel of the Lord visited our church. They did not visited me. I personally felt that the angel of the Lord visited our church. I was so amazing, so amazing. So I would like to encourage all of you, whenever you come to the church, it is not wasting your time. It is not wasting your time. Please be aware that the angel of the Lord is always with me. God had sent his angels to comfort, to strengthen the church every moment. So please let us aware that we are not alone. We are not alone. You are not sitting alone. The Holy Spirit is with us. The Holy Spirit always sitting with us besides you. You are not alone. Let us, let us encourage ourselves. I am with the Lord. I am with the Lord. So finally, the Bible, the book of Isaiah 47 verse 5 said that I created them, they are mine. I created them to glorify my name. So you are not your own, you are, I am, we are being created to glorify his name. Bawipa nih hin a kan umpi ko, kan thachia hlah u, a min thangṭha zungzal ko sih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Cheng silong mo ka min na sang pa ti cheng ata chang zo ti ke a cheng ka cha tham pa che bo ka le ka mai ta no ta ka thu the pe a cheng un khlen cho ta bo ka ka thi to he a chu ti min na sang tho ti ta bo ti le da khristo bo cheng ta ka ma ka se ki bo ka ma ti da min na sang tho ti bo a tang bo ti ka ma le thang sla pa thi the thang e a sang khin le da khazing bo thla chua ka ri then ruwa bo dong cho da ri ka du bo cha a ka sin ya bo ti ma than ti bo tha ta ka e ka ding bo ma si ka then ven ruwa bo dong cho the ri ka do ma than ki ta ka e bo ke wording cha no ze le ta no ta ba ka le su pu pu shu ba ka ka e bo de cho ti ti e ka ta bo ka ba than ma ka cha khazing bo thla chua ze ta ri le sa khya cha Ma dan cu tu ko khilo long ding tika a tang bu na va thang bu kha tangka me chaga khasing thla chu a chan bu kha atu tai him hela le chu a sang da bo ba ti cho a ze si ka vai chi men zo ong than cho ti hi atu kung a tournament na ma tu ba pu le khi tu bu lai bo cha khalo da tu bu chi bu kha ma cha ba la leng te a che bu ti do da ma kha ma he sala ma ki tu khe ke bia pa thlu ve a va thlang bo ke mia pa bo ko da le ve le ke mia pa ve ke nge su no de le chang thang ke ba ma ti chang tu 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 khe jing bo thla chu he ma ti bo ti ta ha ri je ka than ve ta bo ti kha a ma cha ri ka du bo ta ka ma chong so cooking committee chang ka bu tu ka va pa thlang chu ta mo to na pa ta cooking committee ka ba shan ta ta le ta ka mi ta mo po thu tu ta na chu ke ka ri bo cha atu ne kung thong ni kung ke kung thong January na khiteng ta kung thong ni kung kung thong di jing ba ni song thong na khiteng le ti kung pi kung khe ka chung ka sin ne bo dong le ta in chu khu ngia che long ri thu dam hang bo dong ngwa he cha ka long long ti dam hang bo dong ngwa he cha ka ngia che da dam hang bo in chu khu ve ti abui bo tu ta chan hai han he sla kung thong ni kung ke kung thong da na ngia che bo ve ti ka si ku sla avong le po kung thong ni kung ke kung bo le ta long na tu bi thang kwe se ta bo kha abui bo sakru mi dan han bia tu ti bri to dun ka atu ne ba he a ka so ti le da men ne pa thu ki le men ne song le da lai na me pie ku ka men ne sang ke lai le da chang ma ba ba da ke thu ni ku jang ko le chung la ka ba ne ko pe kung tha me se ka pastor le tai da ma chin ka ba bu cha su ne ti ke ma tio pa he ka ma ma tio bu ku da ke tha chu tan cha lo sa da ma da ke ka chai da pa chang te ya to bo kha te thu se he tu he ka so ti le min le chai na chai ke pa chom da ka lo nge ti.